Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ade Mieru Divehi Rajyaga Rayitun emme Kambaduwa ekkamaki Rayitunga rakkate kama salame Rayituna nulibu Rayitunga rakkate kama salamata adi Puranage rakkate kama salame kahravar koddinumaki Dawlatuge emme muhimu es en is wajibe kamuga wairuga Miedu Rayitunge etake bayku Gunamundani bikamuga muli dawda fele fa kama Rayitunang insaf libika nuda kama ei korta kamuga vies adi hawgegi muassasa da kamuga vies adi tafatu minimum muassasa kanwada commission takwa kamuga vi nabes Rayitunna mitantanong insaf nulibe kama Rayitun Gunamunda diumaki wara bodu masale ekama med dawlatu ge me muassasa takku visna fikur kurje masale Bikamuga hallen hoda dinamuga raiske konuga elipaba bodu masuliyatan adi wajibe kamuga ahore dekek medu Rayitun emme nafrat kura namaves adi Rayitun ge rakkader kama salamata muhim em muassasa aki divehinge puluhonge hidume namaves me puluhonge hidume duga ngeto defu penna otakan emi honge wajitan ada kuramunda atanen aharamena kan ufene ekkolom misarkar awma kita bunamum idani Timanna men pulunge hidumadaki zimmadaru natija nere hidumatakan hadali kama namaves hama miya vidigen kantadani ehen gotaka ingato pulunge police commissioner ingato CP Sujapuramudani pulunga atak Rayitaku kamakan edigen askama wanama mahayusagan nudapadu gotaka kadata kuruma adi pulunga terega tibi igato bodati kuttaka jarimata ko bairuwa bi masata bala emihuna lete fiola emihun laki kobaka raitna bodi lusabes jaha hamukram dane kama namaves igato mikamges dani igato mi dabas terde fennali dakkawa hakke amulin igato hilaf kanta take medu igato pulunga usarunge paratun raituranga teken aniya libemun daruga mikama medu Police Commissioner Baja Visnang, Home Minister Baja Visnang, Nipada Police Officer Naki Kobakam Bala Emihuna Medu Pioran Jay Aharaman Rayituna Kantata Dimavima, Aharaman Dani Sarukar Gahia Garun Gadarung, Aharaman Libiva, Hagutam Hodumataka, Namaves, Mid Rayitunang a Hagutaka Nulibe, Rayitunak Igato me Ganuge Tereng a Libimba, Rakaterkama Hima, Nulibekama Vanama. Mikamuga ingato pulhum pelwam dakama wanama dawlatu gemme muassasa da pelwam dakama wan dengoti kongodeto dengoti Rayitun ingato Rayitun ga atak gaanu negu Rayitun ga atak gaanu negima wani mujtama terega jangali gaanu ingato nuwata mob justice Rayitun ni bakkamagen dani wima mikama medu aba wissenje medu pulhum ge hidumadaki Rayidek ingato Kudakamik gaves ingato me ehi terkam nulive hidumatakan aba vegende namaves pulunge hidumat tereke sabatibi wara dangal gaben ingato officerun take namaves mi muassasa tereke tibi madu corrupt officer ke sababun muli pulunge hidumai ingatandi baduna muamu pulunge hidumat tereng khandalan je ingato pathetic officerun abatibi mege tereng ekaki Inspector Ismail Ramiz Inspector Ismail Ramiz gawahakaki tapatu paharubatin aharen media ga dakkamunda wahake Villa College ga nasen hara dariwaraku ena shikare kavve ingato ena ga victimize ko ena blackmail ko ena atum pasa hodumattaka extortion ga amal tan hingamunda pulunga tere gori emme wargoda ek kon officer ei igato me Ismail Ramiz ki ahma sida pulunga tere gori kon menne Mina metu igato mi yewo nedani kibeganto police commissioner ka aharen ahan kibeganto e me inspector Ismail Ramiz terega yewala ena hidmatu wakilu kureveni ganuna hilaf bima Rayitunna birdakka emehu victimize kurima blackmail kurima extortion amal hinga etaken ha sasa hodumattaka fraud hinga document bojuko mi hisaba But masala sabitu wimave kibegan toy meena detega river neli river board mujrimako pulunga terega mihuri maad manenge meena ehemmiye ku shikar kurani ekkame
Lima puluhan na ko sabay ngin Divihiraja Graisu Jumhuriyan, Home Minister, Commissioner of Police, Adi Dentibi of Sir sabay ngin Matim Paran Chirianga by ngin Rayitum sabag nutibane kangeto Gano akan nulagay. Rayitum terrorize ko. Rayitum na de terega igato me operation hingema. Nuwata rayitum tyrannies kurima. Ulungam sarkabaki uniform mutta sakkatir kama himatan nulibere kang hana kurije. Rayitunge igato aharmenge manda kanna aharmenge ambinna aharmenge darinna aharmenge kokkoen aharmenge bebe. Nuwata aharmenge mamme maralevi igato එමස්සට නොබැලෙවි ආහාරමෙන්ගේ ධර්මරාලෙවි එමස්සට නොබැලෙවි ආහාරමෙන්ගේ එබ්බඩපා මේහු ටෙරරිස්ට් කුරබන් දාරුගා නොත කොක්කොමෙන් දත්තමෙන් ටෙරරිස්ට් කුරබන් දාරුගා රයිතුම් වෙස් අබදුරු තිබේනේ රයිතුම් අත දාරු නගීම නිමුෂ්මතරේක අමනම කම නොඩානේ දවදතුගේ එම්මේ ඉස් වාජිබකි නෝබේ ගාමන් අමංක දෙබහෙක්තු ඉන්සාහුගේ තිලක හම කරු Mina ennadia ko horiya raituna de terega sinu bodu waga ko masinga waga ko wakkam kurima adibu kala bodu waga ko wakkam kurima ena waganne $1 million ka ekiga ena firan du kolla amet binima ena igeto hifa hajar ko ena de terega sharia hinga jalalevi mi insaf kaman ahoren gabule dukur igeto bodeti masinga wagunna egawmegga rakkater kama himaletpa ආදගේ නිකමෙදි සොරකෝ පිටත පාඩ සොරකෝ හාන්ති වගේ මිස්කිතවල ජූස් පැකට් එක ගීම ඒන පුවරි වහසම මිගාමුග හාලද ගොස්සම් යදියේ වනේ මිහදු මිහාල තදියාම මේ ගවම කරු කියන්නේ මේ සදුම කියන්නේ මේ දුනියමතිගේ මේ දෙකාල සෝන කරුග සදුම වෙපා රාජ්‍යක බොන්නේ මේ කියන්නේ කොටක වාගෙන්නේ මේ පොලිස් ඉන්ස්පෙක්ටර් ඉස්මායිල් හමීද් ඉංගත විලා කොලේජ් ගේ දාරිවර්කෝ වික්ටිමයිස් කුරි Victims kurang kira to hedi. Ena pertama, ena gratis se butuga mina etiket dos pakai heda kuri. Heda koppa, ena tuga lari libe, ena lari libe mimbara, ena amdani libe mimbara. Mihuri aite ranga janagane, ena ge equity ka gratis se ka rahmat se ka fa, dem miheri workat ka wali. Ingat to, wali hermen to. Gang equity rahmat se ko blackmail ko. Hajjia ₹50,000 ingeto hodumattaka gaanuge terena gaanuge berungane masake kurana kama bode etake paraku etake duwas bandeta phone mediveriko ingeto WhatsApp mediveriko message panuwa mihuriya jarimatake hingamundi namawe victims vi narus dariwaru ingeto ena tekuramundi rattese boduga kuriga duwasake hedeko pawa miheka watiwe adi bulunge inspector ka watiwe ena amita district gaanuge tere annane kama namawe ena ekame nukuri ena ge ingeto nulpa kama jabbar kama aniya be kan duwa kamarin duwa di itur kuramu wima ena gawa ka social media ka harben hama kuren johuni ei victims kurewunu ingeto narus dariwaru sadane kurum ge ituru adi ingeto inspector Ismail Ramiz ge शिकारयक एहन दिवे रायितको अंगनको दुवत फिरिहनको वेदान कमट्टका मी मुष्टमेना किबा नक्कातेको सलामे कुरुमट्टका पूरन जेहुलिय कंत मेदंगतो मी मसला हज्जिहा पुरगिन पासा पोदुमट्टका एना एकुरमुंदा मसके मेदु मी आहारबेन एक्सपोज कुरंजे पुलो मी मसल वली तहकीको मेदु तहकीका साबित होफा मी इंस्पेक्टर इस्माइल Ramizuge hori wakkater kan ena hinga bawa forgeria fraud wani puluhunge muassasa egifa puluhunge forensic department karwar koreifa vila college ga narus kariwar kyoman dieruga ena ahmad atibe ena course university ena mi eduni ge to vila foundation ena ge course fund ko dir mattaka study lode ko tang hajj awar kan ₹100 vila foundation Vila College transfer kuri account transfer kuri namaves me rahmat teriya mikam ga mikoddin kamaki igato me city liye dinu Vila Foundation mibuna Ismail Ramiz kios Vila College ga gaanuni daira first degree LLB kiyomanda dariware kama police inspector ge turu Ismail Ramiz ki Vila College ga igato me gaanuni daira kiyomanda dariware me
dariwaruge ingeto ahiyake me city liewure vida foundation liye naruskariwara me loan dibuni namas ege pahun ingeto Gasim Ibrahim me rihe rajyege riyasin tiabuga wada korema nimme hisabu vida foundation deepawa emma study lorta maaf kori padai e naruskariwara bes elona maaf korewuni ingeto city libunu e hisabu ingeto Ismail Ramesh Dimakuri Meenaton ekkala haddi ha Sofia atuna ei enaga etchekama ingato Vida Foundation ki naris sarwarga amaga babaga che no kama bune li message liye phone forma peri epasa nudipinama ingato haddi ha Sofia nudipinama me enaga ailaga member ingato sarkaru ada kora wazifata ka ingato me hurasara emiyo wazifa makiko wata remote ko bibade kantata kurane directly message ta forma peri ingato directly message ta forma peri hisabon kennuwegen emme pa masala fulhon nan hosheli fulhon nan emme prathama mi masala ingato mi victims kurewunu dariwaru hoshela korin mi masala media ga nuwata Facebook ga horen share kurma goligen fulhon amillen isnagagen mige internal investigation koriya ganna peri ingato Korea ganna peri internal investigation Korea ganna peri me internal investigation Korea ganna peri ma kiga den Ismail Ramidu anekka mimasari itrong olwala masege kori fulunge hidwatere mimasara ingato vila dariwara dekola ena ingato me sabit kura masege kori ena koppa kame nokama namaves ena ehodan ule fasa ki ingato me narus dariwara libuno me hiapletege me finishing imataka ena nagafawa daranji kamba bune namaves vila college ga nasikke omanda dariwar kodam midani timanna nunagame ingeto ena tum vila me timanna apartment imataka ebar bodu daranji nunagame ingeto nunagame eya hilapak police inspector timanne etake paharu taasage hita difawani Ismail Ramesh Bappa Baliwegen ena Bangalore and India gendu matakalas ena me narusari war paasa dinkama bigoto tafatu paharbaten egeto Ismail Ramesh ga ammajira tibe ena paasa dinkama adi account okne pennan horikama mi horiya kame pudunnan me vinaga college wa kiyomadi nasindari war egeto bani bunaji hamko difa namaves Ismail Ramesh masakke me kori anek kaves egeto ena tombor daranye nagafa kaba bune ingato me document me dakkagen e document ki ekamge hekikaba bala e anekka sefasa ingato narus dariwar gatu asuluma Ismail Ramesh bigotan ingato bikan kurumattaka ena hingi bodu forgery fulunna tekki ingato me narus dariwara Ismail Ramesh demadu wayfawing agreement ebbasume ega vila dariwaruga ingato me nasin dariwaruga fingerprint soya adi dehekin tibi ken e basa dewru kama me already agreement tajar kofa namawe sigata fuluhu nasindari wara bekama suwal kurmu ena bunamun diye titi manna kuri ebbasu agreement nuna duha ko sonnane pasan naga ebbasu men ebbasu agreement ko efa da pasa ngene denje halte medwari fakai den fuluhu masake kuri ngato ege jahapuri fingerprint achi verify kurmattaka namawe singato me fulunge ingato hidimat goti bi bayen harudana ingato rangalu ihdaskari officer ga sababu mimasala warabadan expose we inspector Ismail Ramesh fali hebegen dia ena barhanavi ingato fulunge hidimat ga inspector ge haysiyatu ga hore uniform ali fuluhaka me hore miwarbodu jarima hingima meena ga masala warabodu masala ka begen dia fulhun agreement ga hori fingerprint ka ade hekiveringa fingerprint ka che baliru meche saki mulinga sigato me Ismail Ramesh furodo hinga ingato fojuko hada fori fingerprint soya chikama fulhunge me forensic department ingato karwaruvi bima medu mimasala sabitu we ingato fulhunge kuri tahawgegu mimasala sabitu we Inspector Ismail Ramesh de terega emme kodamino ingeto me internal me siyawale neli
ena hidumatuga hurmati miwarbodu mujrimako hidumatuga hurmati warabodu masjide hudunge ihudasel officer una libemunda bodu insult miwaru pathetic engeto halate huri officer ko wakinu kurmati bodu masjide etena de tere gaharamen kura itubaru gelligenda bodu masjide adi ena ingeto hudunge hidumatuga hure uniform police inspector ka hure ingeto ehen fardum wes bigam gehen fardum wes victimize kurang fulung de fursate kabang hoden diken kabul kurak nonna mele de tere fuel eba elenje evves miyaka galuna kabura masikanu hode bene ei raisul jumhuriya kam gavina mes raisul jumhuriya enage wajib ada kurang onnali egato dusturi dawlategga ena wajib ada kurang onnali galun taka egota gabataka egota vima police inspector Ismail Hamid ka garuna hidapaka kamendu kurebene adi ena egato ati ganunu nagahatta rayitun rakkaterikama himay kahwar kurbattaka allo gandi huwai koggen huri mihaka bayruga ena rayita ko egato victimize ko ena birdakka ganuga eterenga beru ena efasa hodumattaka dennuji efasa enen habbunuwa efasa hodumattaka nasega kuramda kamagwale elaki gundai igato da elaki hama sida dakuwe hindi bahu gunanama elaki ulunge hidmat ko bari dakuwe ke aharna buran war dereve namas mikamuga hagigata kiyai mugembo inge hindi film dakkawat taruge nobaba mugembo inge me ulunge hidmat ko bari mugembo igato ulunge hidmat wakikurenje ena phone kollahu bibunjahani nuwata message korwa bebone haddiha sofia deshe viriya sofia deshe nudiniya gaanu ke tere nuwata gaanu berwas pasa hodalane mi komusuretto bale gaanu ahar me gatte segidale ingeto gaanu ahar me gaitu gatte segidale Ismail Hamid hin kurati ingeto rayitu victimal koppa ekani salamatu ulebede kamakare bala rayitunge sonnale kettere bade membare ganunu ge egato himayen hodubattaka raitunge ketterikan egato kolondiyama dengba nukunne natijaga dive rajyege huriha aduli sabde huriha idarat egge verin zimmala ganjene rayitun haman nettuma dennukumen gunati egato rayitun haman nettije ege kore fuluhun hidibatum mikandata war serious ko balanga bajhe Ismail Hamid be masala me ingato rayita ko victimize ko mila college ga kewo mundiya narus kariwar ko victimize ko ena atun hadde has no ta fihiyas hoda birdakka adi efasa ludik kama banama ganu be beru efasa hoda kama adi ege iturun ena ga aida ge meon sarkar ga ada ko amda wazifa da ko mak ko dimod ko ingato mikanda dakkura kama birdakka mehinge bor jarima bajhe ulu honge igato iswari nukume raitula kiyadek mina ga rukkanu raitun salame kan ba kuranje mina devana paharan eheng raita ku victimize kurma taka fursunu de mina fulunga hidmatu mina beru aba kuranje igato wima ahoren fulunga is officerun adi police commissioner home minister migwalane mikamuga igato serious kofiyala mina ga masala kota pahuma wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh